Илемлӗ чӑваш тӗрри тӗрлеме пӗлсен кӑна. Республикӑра пӗлтӗр уҫӑлнӑ ятарлӑ шкулӑн иккӗмӗш юхӑмӗнче вӗреннисем ҫак кунсенче алла документ илчӗҫ. Уроксем виҫӗ уйӑх пынӑ. Ҫак хушӑра пулас тӗрӗҫсем шӑматкунсерен занятисене ҫӳренӗ, лекцисем итленӗ, киле панӑ ӗҫе пурнӑҫланӑ, ӑсталӑх класӗсене хутшӑннӑ. Хальхинче чӑваш тӗррин историйӗпе тӗплӗнрех паллашас, тӗрлӗ ҫӗвӗпе ӗҫлеме вӗренес текенсем 11-ӗн пулнӑ. Шкула тӗрлӗ район-хуларан ҫӳренӗ вӗсем. Диплом ӗҫне хӳтӗленӗ кун ачалӑхрах чунра тӗвӗленнӗ пысӑк ӗмӗтӗм пурнӑҫланчӗ, терӗ хӑшӗ-пӗри. Вӑтӑр шкула эп лекрӗм ӗҫлеме, учительте ӗҫлерӗм. Унта Жачева Евгения Николаевна ӗҫлетчӗ. Вара Жачева Евгения Николаевнӑпа вӑл пире питӗ нумай юрлаттаратчӗ, тӗрлеме те Чи пӗрремӗш салфетка вӑт ҫакӑ, Жачева Евгения Николаевна пире вӗрентни. Малалла та тӑсмаллаччӗ чӑваш тӗррине, анчах та качча кайрӑм, ача турӑм, ман ҫӳреме вӑхӑт пулмарӗ. Ҫакӑнта ҫакӑнта шкул уҫӑлнӑ тенине илтсессӗнех ман питӗ килес килчӗ. Ал ӗҫӗпе ларнӑ чухне ӑсталӑхпа танах тӳсӗмлӗхӗ те кирлӗ. Виҫӗ уйӑхра Нина Михеева вӑхӑта пӗрре те сая яман. Малтан ҫӑмӑлрах эрешсенчен пуҫласа пысӑках мар салфеткӑсем тунӑ. Унтан тури чӑвашсен сурпан тӗррине тӗпе хурса алшӑлли хатӗрленӗ. Ҫӗрпӳрен килнӗ Галина Григорьева та хавхалансах вӗреннӗ. Ӗҫленӗҫемӗн несӗлсен ҫӗввинче мӗн таранччен пуян тавракурӑм, ҫивӗч ӑс-тӑн, кӑткӑслӑх пулнине туйрӑм. Тӗрӗ тӗрлеме кашни ҫын пултарайманнине ӑнланса илтӗм, тет хӗрарӑм. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет тенӗ мӗн авалтанах. Ку сӑмахсем чӑннипех те ваттисен сӑмахӗ пир пӗрчи пек те ҫӗре ӳкмен тенӗ пирӗн аслӑ асаттесем, асаннесем. Ку чӑннипех те ҫав пекех. Нимле ӗҫрен те хӑрамалла мар, нимле ӗҫрен те, нимле йывӑрлӑхран та хӑрамалла мар. Ҫакӑнта килсенех малтанах тӗрлеме йывӑр пек туйӑнатчӗ, ӑнланман пек туйӑнатчӗ. Кайран тӗрлесе кайрӑм та татах та тӗрлес килет, татах та тӗрлес килет, хавхаланса кайрӑмӑр. Ҫак хавхаланушӑн питӗ пысӑк тав сире пурне те. Тӗрӗ шкулӗнче тӗрлӗ професси ҫынни вӗренет. Хальхинче музейсенче ӗҫлекенсем те, учительсем те, тумтир дизайнӗпе аппаланакан ҫамрӑксем те пулчӗҫ. Лариса Абакумова мӑн асламӑш арчинчи тупрапа кӑсӑкланса сурпан тӗрлесе пӑхас тенӗ. Йывӑр пулсан та лартнӑ тӗллевне пурнӑҫланӑ. Уява кайнӑ чух ҫакма саппун та эрешлесе капӑрлатнӑ. Ку пирӗн саппун, Хӗрлӗ Чутайсен пирӗн тум урӑхларах ытти районта. Вара ӗлӗк пирӗн просто тӑваткал ҫӗленӗ саппун ҫине пӗр вӑхӑт тухнӑ ҫапла мода. Хӗрлӗ саппун ҫине кӑвак ҫапла. Ҫавна аса илсе пӑхрӑм та килте ҫамрӑк саппан ма тӑвас мар турӑм. Хитре пулчӗ, килӗшет хама та. Тӗрӗшсен курсне ӑнӑҫлӑ пӗтернине ӗнентерекен документа алла илнисем вӗрентекенӗсене тӗплӗн ӑнлантарнӑшӑн, йывӑр самантсенче хавхалантарнӑшӑн тав турӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Александр Семенов.